Bare and Bliss Peach Makes Perfect Lip Tint. Gue cuma beli 2 shade, let's give it a go. Warnanya tipis banget ya, ringan sih. Gimana ya? Ini ringan, halus, teksturnya enak. Cuman menurut gue ini kayaknya akan gak bagus kalau bibir kalian hitam pinggirnya. Karena warna gelap bibir gue tuh yang pinggir tuh gak bisa ketutup. Mungkin gue layer sedikit kali ya sama yang nomor 1. Banyak. Jelek banget tau. Yang transfer ke masker sedikit. Ini udah hampir gak bersisa di bibir gue. Positifnya ini gak bikin kering sama sekali. Dan dia ringan luar biasa. Yang bikin gue gak nyaman adalah gak bagus di garis bibir gue. Kalau kalian udah pakai ini, share pengalaman kalian dong.